umasipala wase Dr AB Xhuma local municipality ohloniphekileyo ke yena ke umeya ukhansila Siyabulela Kazanqa silive ke kwikhasi lethu alika Facebook yasibamba ke mphulaphuli pha ke kuvukani community radio kodwa ke page lapha ke enkqubeni sibamba kwingwethulo breakfast at Vukani community radio kulapho ke uyakusibamba khona sikhawuleze ke sijonge into yoba ke mhlawumbi ingaba ke sele ke ngakumbi ke simkhawulela kanjani usodolophu tata masibulise enkqubeni sikunike elithuba usibulisele komphulaphuli weVukani FM ngale mini yanamhlanje. Enkosi kakhulu Mamthwawe, mandibulise kuwe apha e-studio kuba sasazi bonke abalapha e-studio esikhululweni kubantu balo masipala wase Dr AB Xhuma iKhrezani nakwindawo ngendawo apho athi lamaza wakho athi afikelele khona. Ndiyabona uba nifika nakomaKapa, ndifika nakomaRhawutini, ndike ndifumane imiyalezo ethi sikuvile ngoku ubuthetha erediyweni abe umntu engaphaya. Kanti ndake ndafumana umyalezo le nto yenu iteknoloji, ndafumana umyalezo womntu walapha eNgqibo seNorway nesasaza ubume bukamasipala ngobe simeka. So ndiyawaqonda lamaza wakho into yoba afikelela kulo lonke eli lomdibaniso lwaseMzantsi Afrika. Sinqunguphele msasazi sinjalo apha kulo masipala wase Dr AB Xhuma apho msasazi sithe saba nelishwa lokuba kulahleke umntana ulahleke pha nge-13 uLinamandla ulahleke nge-13 ka-Okthobha. Kodwa xa silandelela siva into yoba umzali wakhe uye waya emapoliseni ngomhla we-18 nangomhla we-19 wazokuqala ukuhoyeka pha nge-20 ka-Okthobha. Neso ke indlela amapolisa ebephangele ngezo ntsuku athe amphatha ngayo umama lo, noko siziva sintloni singurhulumente kwaye sitshilo into yoba sifuna i-accountability, sifuna i-consequence management, sifuna inkcaza ethe vetshe ukuba kwenze ntoni into yoba umama athi seyeze nomkhondo ebesicinga into yoba mhlawumbi uba ubulandeleke kwangela xesha noko ngesingekho kule meko esikuyo ngoku azohlaliswa imini yonke yange-19 ngokwengxelo ke esiyifumanayo kwifemeli kungekho mntu umhoyayo. Efike ngentsimbi yesi-8 kuyobetha intsimbi yesi-6 malanga engakhange umama ahoyeke. Kanti ufika kwakhe pha ebeyocela uncedo lento yokuba amapolisa amkhaphe aye kule ndawo ebekrokrela umrhanelwa lo ebengamvumeli umama ukuba angene endlini. So ebefuna into yoba ke ngoku amapolisa amkhaphe aye pha, kodwa ke akwenzekanga ngolo hlobo. Kodwa sithe ke msasazi nangona sisidanele eso senzo, kodwa okwangoku amandla wethu onke makake ekugxile ekuqiniseka into yoba akukho litye silishiyayo singalityhilanga. Lo myalezo wokukhangela uLinamandla ufikelela kwibhodi, ufikelela kwi-ward committees, ufikelela kuluntu lonke lolo masipala lwalapha eDr AB Xhuma. Sisebenzise namakhasi onxibelelwano, sisebenzise izikhululo zoonomathotholo njengesi ndikuso ngoku uqinisekisa into yoba umyalezo ufikelela kubantu bonke. Sithi kananjalo msasazi sifuna ukuba bonke abantu, wonke umntu noba lulwazana oluncinci, noba information encinci, akukho information ngoku esiyidelelayo, makeze nayo ngaphambili ayidibanise nabasemagunyeni. Njengoba ndisitsho ke msasazi ndisithi kuke kwatshitshiliza ukuba ikwazi esi sehlo ukuba size kuthi njengeenkokheli zalo masipala waseDr AB Xhuma. Ndicinga into yoba ndihletyelwe pha ngomhla we-25. Ucinga into yoba xa ndihletyelwa ngomhla we-25 umntana seyene-12 days yonke elahlekile. Bekungomgqibelo malanga ukuyiva kwam loo nto, ndabe sendinxulumana no-station commander ndizama ukuqonda ukuba kumaxa kundawoni zintoni na izinto ezenziwayo. Ngomvulo ndabe sendibiza intlanganiso yezi-stakeholders
ndibiza amapolisa, ndibiza u-social development, ndibiza isebe lezemfundo, ndibiza iinkokheli zikamasipala, ndibiza imibutho yasekuhlaleni yabantu ukuba sizokwazi into yoba sibe ntanganye nge-information, sifumane nento yoba yintoni eyenziwayo ngoku emapoliseni. Ndabe sendithundeza ke msasazi into yoba u-social development yena makabe eqalisa ukwenza umsebenzi wakhe, kuba abazali balo mntwana, abafundi aba ebefunda naye, bafuna ukululekwa ngokwasengqondweni, kuba ukulahleka komntu msasazi kubekho nezi zinto kuthiwa bezike zathethwa ngumrhanelwa, zizinto ezo eziwenzakalisayo umphefumlo. Funeka ke ngosiqiniseke into yoba nangona sikhangela uLinamandla lona naba akhoyo senza loo nkqubo yenzile kufikile nezintsha ezilanda umkhondo. Bendivile ukuba zifike kwangoMvulo, zasebenza ngulo, zasebenza nangoLwesine, kukhangelwa zonke iindawo. Ndiyayazi into zikhona izinto amapolisa ehlaleni uba ukapteni mhlawumbi uyakuthi xa efumene ithuba okanye somfumene msasazi abe nenkqubo, abe nenkcaza echanekileyo. Ndiza kuya namhlanje, ndinentlanganiso ngentsimbi yesibhozo, gqiba kuwe ndibheke emsebenzini, ndinentlanganiso ngentsimbi yesibhozo apho ndiza kuhlalisa zonke ezi stakeholders besithe masibe nomsebenzi, i-stakeholder ne-stakeholder, sibuye msasazi sinikezane inkcaza ukuba kumaxandawoni ngoku. Ndilindele ke msasazi into yoba xa ndiphuma kuloo ntlangano yee-stakeholders ndifumane i-briefing nenkcaza ethe vetshe nokuba umqeloso ungakanani, nokuba athini i-department, uSAPS acinga into yoba ukusuka ngoku uza kuyenza ukuya phambili. Ubantu aseye anomdla kubo ekungathi bane-information abalandelayo, ingaba loo information inikeza ithemba mina ukwenzela into yoba immediately emva kwaloo meeting ndihambe msasazi ndiye kulaa family ndiyokuthetha nayo, ndiyokunikeza ithuba lokunikeza ingxelo noko esemthethweni uba msasazi sibomeleze ukuba baqine, bayinikeze ithuba le nkqubo ukuba into siyamfumana uLinamantsana ukwenzela into sikwazi into yoba adityaniswe nefemeli yakhe, nokuba kungaba kwenzeke ntoni na, kodwa siyamfuna sikwazi ukuba singamfumana simdibanise nefemeli yakhe. Emveni kwangoko msasazi ndizawuba nentlanganiso ne-community yapha eLweweni, kuba kukho unxunguphalo olumandla msasazi kwi-community, kubafundi ebefunda nabo. Uyawukhumbula into yoba ngoMvulo bekukho imigushuzo msasazi. Imigushuzo ke ikakhulu yenziwa kukungaxoli ngale ndlela abantu abakholelwa ukuba noko amapolisa kukhona ukungakhathali ngendlela athe ayihendlisha ngayo le meko. NgoLwesibini izolo bekukho abafundi bapha e-KSD nabo msasazi bebonakalisa ukunganeliseki, kodwa behlaba ikhwelo ngokudibeneyo aba bantu bangoMvulo ebebesenza umngcelele woxolo, naba bantu bangoLwesibini bebesenza umngcelele osemxolweni, bebonakalisa ukuba msasazi baphetheke kabuhlungu ngokulahleka kukaLinamandla, baphetheke kabuhlungu ngendlela amapolisa athe awuphatha ngawo lo mcimbi. Ukanti kananjalo msasazi benza umyalezo ocacileyo owongeza kule miyalezo ibisenziwa nala maphulo enziwa ngumntu wonke, ukuba masiphumeni sonke sithi bhazalala, sibe zindlebe, amehlo wethu ajonge kuyo yonke indawo, sincedisane sonke msasazi. Nabo ngoku ndiyabacela okokuba ngaba noko imigushuzo siyayiqonda into yoba msasazi abantu baqhelekile, iintliziyo zabo zibuhlungu kakhulu, kodwa asifuni ke ngomsasazi into yoba athi amapolisa ngoku
siwacelayo siwayalelayo ukuba onke makaphume onke aphume ayokukhangela. Kube ngoku kufuneka amapolisa, kufuneka azonqanda edolophini, kutshiswa amatayari, kusenziwa yonke into. Siyayiqonda msasazi, asiyithathi kancinci intlungu nentlupheko nokudandatheka komphefumlo abantu abakuwo. Sonke sixhelekile msasazi, kodwa masithi sixhelekile sinjalo sizicenge msasazi, akukho nto singazuyenza emveni kwentoba uLinamandla Xhosana sefumanekile. Masingenzi ngoku intoba amapolisa abe manqadanqada. Ndiye ndava kabuhlungu ngoLwesibini xa kucaca intoba ndifumana umyalezo wentoba amapolisa ke ngoku kufuneka angaphumi onke kuba kukho imigushuzo eyenzekayo apha edolophini. Ndifuna ukucenga ndizithoba kubantu baseDr AP Xuma ukuba masiyinikeze ithuba le nto. Sithi sikhathazeke sinjalo, kodwa singenzi izinto ezizawubangela into yoba kuthiwe amanye amapolisa makaze apha edolophini, kuba noxanduva msasazi. Akuzuthiwa kusithiwa kuyatshiswa edolophini athi hayi masiyiyeke leyo yasedolophini, masibe umntana. So masizibambeni ngoku, emva komsasazi siza kubulisa wonke umntu kankathalo xa eve esi sehlo sekuba uLinamandla Xhosana ulahlekile. Nkosi kakhulu Sodolophu, sele sijoyinwa nanguCaptain. Masikhulule wena kodwa ke sibulele ngexesha othe wabe ke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Ndiyaqonda ke nemibuzo besinayo malunga nokuzinza kwedolophu emveni kwemigushuzo sithe sabe siyayibona kwi-social media platforms. Sele ke usicacisele nokuba noko ingaba ithini yena indima ngakumbi ke ningumasipala enidlalayo kulo mcimbi wokulahleka ke ngakumbi ke kukaLinamandla. Ndiyaqonda ke sonke ke kwisithili sikatshonyane ngoku amehlo ajonge ngakumbi kumasipala wenu waseDr AP Xuma, kodwa ke nesipolisa ngokuphela into yokuba ingaba eli tyala liza kusombululeka kanjani na. Ngethemba lokuba ke xa usowubuya ke nasefemelini Sodolophu sizawuza kuwe sibuze nje imeko yekhaya ukuzokuthi kangoku ingaba imi kanjani. Siyabulela Sodolophu. Sicela msasazi uCaptain zonke ii-resources at their disposal. Makungabikho nto ekuthiwa ibekiwe. Zonke i-disposal at their disposal. I-state masiphume sizincedise kuba sesona sine-resources, sesona esi-capacitated. So masiqinisekise into yoba zonke ii-resources esinazo ngoku. Ukulahleka komntana msasazi ayikokulahleka kweballpen, kukulahleka komphefumlo womntu. So ndifuna nje ukwenza eso sicelo ukuba masiphumeni sonke ngoku, kungabikho nanye into esithi sinenduku esemgqubeni. Masiphume zonke ngoku sithi bhazalala, siqiniseke into yoba siyakwazi ukuba laa family ibe nempendulo ekulahlekeni komntana wabo. Ndiyabulela msasazi. Nkosi kakhulu, right? Phulaphula weVukani FM nguSodolophu kumasipala iDr AP Xuma Local Municipality. Sele sijoyinwa nguye ke uCaptain Oyolisa Kamgolozela uthethela ke isithili sikatshonyane apha ke ngakumbi ke ekhaya. Sijonge kwelityala Captain, masibulise mama enkqubeni, sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukani FM ngale mini namhlanje. Ndiyabulisa Thewekazi, ndibulise nakubaphulaphuli beVukani FM ngale ntsasa. Nkosi kakhulu, sibulela ixesha othe wabe ke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Ngumcimbi ke enqonda ke noko uthe wabe ke ushukumisa isithili sikatshonyane, umcimbi ke wokulahleka kwentwazana leminyaka eyi-19 Captain uLinamandla. Nalapho ke abantu abaninzi Dr AP Xuma siye sabona intshukumo ke kwintsuku nje ke esisuka kuzo ke bephumile. Abanye ke babonakalisa ukungoneliseki ngakumbi ke kwinkqubo yesipolisa malunga nelityala. Ungakusicacisele ngakumbi kwicala lamapolisa kwenzeka ntoni ngeli tyala Captain? Ndiyabulela Thewekazi. Ndithatha njena singuphantsi phezulu thina singamapolisa lana abonayo ke anxibe i-uniform sithi ngooVitpol. Kwakhona namapolisa lana izinto zomkhondo incediswa ke i-community ke abahlali ekufuneni uLinamandla. Kona njena msasazi iba yinto ebuhlungu kakhulu xana uzabona abahlali bengenako ukonyaniseka kwiinkonzo abazinikwa sisipolisa. Kaloku satshintsha ngoku isipolisa akuseyolaa nto kuthiwa yi-police force, yi-police service, ikunika iinkonzo ebantwini. Siva kabuhlungu ke xa sizavuma handham kude
into yokuba kukhona ukungoneliseki kwabahlali. Zibe zikhona ii-channels ebenongena ngazo bachaze ukungoneliseki kuzo, ingade ibe yinto ezawuthi baha ube ungayazi ubunyaniso bayo. Thina sikule ofisi yoqhagamshelwano nemidiya, uqhagamshelwano nabahlali, uqhagamshelwano nesirhulumente esibheke phezulu. Siye nayo indlela yokuba sizifumane into yokungoneliseki kwabahlali. Umzekelo, Chabekazi, siba nezanto kuthiwa zimbizo, sithi xa sizikhumsha zi-community engagement. Yes. Xa size apho siyachaza into yokuba sinayo idesika iba khona sezimbizweni kanye. Apha ezilizweni kanye koomangxobo aba kudalanga sibe nayo imbizo koomahlopekazi yonke laa nto leya. Sichaze into yoba xa ungonelisekanga impatho yamapolisa yiza kuthi sinaso isisombululo. Uba ngaba akazukoneliseka sithi siyidisi nantsi inambari ndazi noba ndingayishiya ngoku na msasazi wam. Ungayishiya Captain. Alright. Uzawuthetha apha ke no-Constable Mfenyana. Nantsi inomboro ngu-079 777 1593. 079 777 1593. Kuthi ke uba ngaba ke mhlawumbi uyaqonda into yoba i-district lena ayizuphatha kakuhle okanye awuzikonela, ungaya kancinqo phaa eprovinsini eZwelitsha. Ndiyakunika ke inombolo zibe mbini ke nalapho, ngu-040 608 7562. Eyesibini ngu-040 608 7524. Zezo ke inombolo mfolo onokuthi xana unako unganeliseki ngokwasemapoliseni uxelele umnxeba khona, okanye thina umnyango wethu apha eChris Hani District kwesisakhiwo kwakwa-KSM uvulekile nangalo naliphini ixesha, ungaza ngeenyawo zakho, siyakwamkela uyisombulule ingxaki yakho. Captain, sinemizuzu nje emibini. Masijonge ubume betyala ukuzokuthi ga ngoku, because ndiyaqonda nabahlali baseNgcobo bathatha bebeka. Ingaba ungazingqina iindaba zokuba ukhona umrhanelwa sele banjiwe kweli tyala? Ukuba kunjalo, kuneerumours ezithe bhazalala nakumakhasi onxibelelwano into yokubana lo mrhanelo ufunyenweyo uthe angafa nale information yokuba uphi ulinamandla. Ingaba zike zafika kuni iindaba ezinjalo? Msasazi, ifikile into ukuthi uyakhumbula ngabantu abathi sizithathela umthetho ezandleni. Laa nto sithi mob justice asifuni kakhulu kuba iyaphazamiseka iyaphazamisana nendlela yomthetho. Ukhona umfana oye wabanjwa ngabahlali etyholwa ngokuba nguye onolwazi ngobukho bukalinamandla. Uyabona ke xana sekusenziwa ke uphando, zikhona izinto ezingasoze ukwazi wena ke uzingqine emoyeni. Ibe zizinto ezakuthi umcuphi lowo wetyala azisebenzise njengobungqina bakhe enkundleni. Ukuba ngabe izinto singazithetha, singandisa imeko efana kanye nale yalo mfana ubethwe ngabahlali. Andazi ube yandibana mamtshawu. Ndikuvile Captain, uvakele mama. Ndiyaqonda sishiywa lixesha ngoku, kodwa ke lo mcimbi ndiyaqonda ke nawe sodolophu ukunikeza ke nabahlali nabo bazoxola ngakumbi nobume belityala. Kuyafuneka ke siyokuchophela nakwimbathu apho ke sinexesha elininzi nokunikeza umphulaphuli akhuphe olwakhe uluvo. Kodwa ke Captain mama, masibulele ngexesha othe wabeke usiphalona sodolophu, nawe ke tata masibulele ngexesha othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Kodwa ke sisatsho sisithi ke nathi sisikhulula iVukani Community Radio sikunye nani ke ningomasipala iDr AB Xhuma Local Municipality nespolisa ekuncediseni ngakumbi ke ukufuna ulinamandla. Sisitsho ke sisithi sodolophu uyawugqithisa nomyalezo kusapho uthi sizawuzama nathi njengeziko lokusasaza into yokuba sizame ukupapasha kangangoko into yokuba abe umntwana noko noba ke sekufumaneka umzimba lo kodwa abe ubuyela ekhaya. Nkosi kakhulu sodolophu nakwe Captain. Nkosi kakhulu Matshezi, siyabulela. Sifuna uba phaa ngoku. Nkosi kakhulu sodolophu. Right, mphulaphuli weVukani.